Txhom lawv ntses na yog. Hauv ko nplej pem tas lawm. Tsuag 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 tsuag. Siab tiag tiag li. Txhom dag nplej pem tas mas ua. Txhob ua li ko mas. Cas tub txhom ntses tso. Los mas mus koj mus txhom lawv tug. Txhom mus zoo fawv nplej txhob tsuj nplej. Cas los txhom mas. Ua tas. Me no txhom ces no sav koj tus ntses hab ua loj. Keej xyoo no keej txhom ntses heev li lawm. Nplej qaug tas li, dej tsis qhuav li tsis pom ntses li thiab. Nplej qaug tas li os. Txhob tsuj nplej ko. Na, neb ces tsis txhom ntses. Tsis muaj. Tus niam no tuaj tsam las ntsig liag ntshai ntshai txhom ntses li. Ntses no, khw ntses me me av tsis lam coob kawg. Tag koj txhob ua ko mas. Vau na. Koj mus tib. Ho, saib ho. Tso ua tod. Koj muab kho tsa no mas sawv. Koj pom. Ho tsuj nplej, tsuj nplej. Au yog, au yog. Koj. Lawv mus. Ne, ne, ne. Muab tsho no, tsho, tsho no, tsho, tsho no. Tau lawm. Tus no me nyuam Aib Kas Xas Loos, Aib Kas Xas Loos tus kwv. Aib Kas Xas Loos no. Koj tom no mas. Los los txaus ntses as, los av plob txog paug muaj na. Txhom ib tug thiab nyiam tus xim dab tsi. Ua, me nyuam ntses coob tiag tiag li os. Los, cia los. Tag. Tus zoo, no, cia los, cia tim no. Tau. Tau, tau los niag. Khaws tag, khaws phaub tus. Ab Mim, khaws lub tom ko. Me me ais coob tiag tiag. Cia no, tag, Ab Mim, na hais lus rau koj pog. Peb noj ntses ci lawv ntses siav, peb noj pas pas. No, phaub mus rau qhov pub nram kwj ha os. Noj tseg neb txiv. Xyoo los peb mam tuaj noj dua. Los no, koj mus tsi? Cia ob tug no nqa mus rau nej. Nyob qau tab. No no pab txha na. No poob na. Txhais, Ab Mim, neb noj pom qab na. Pom, peb yuav ntim dej ho.